Kadorbar Sunrai jong Khasi Hill Autonomous District Council ka asdang menta kasi ningkong ka pratrek naiwe aja arfuwe hakaba buon kimat kelas dang manyakaran hakani Kadorbar. Minister in charge of the state, Laptop Committee for Secretary, the purpose is civil control, but in the home in charge of the subject, they can state government in actual conditions of the regulation of the district. So, I think we know that easily we are going to problem. So, state government Kashino Yakane department labor license Yaki non-tribal hard creation Jalan itu boleh kita schedule area. Kalau kalau boleh buat sorka Kashino Yakane Jinga Yaki labor license Yaki apa yang namanya bahwa Minister Labor State Government bila hot dengar tu dia menjadi negara untuk disediakan program bagi orang yang sampai ke council the state government will be concerned about the regulation. Ini adalah nanti kita ada Minister in charge of the show subject to the discussion related to the state. Papa supplementary question. He gaya berjumpa lagi dia bicara. Bangsa kalau tahu saya berkaitan ini. Kalau state government kebetulan dia ada responsibility. Kalau ada kelompok bisa untuk long persatuan ini memang company kalau ada dia kejogi in charge dia in charge juga ubah itu kan bah yang si yang dalam kuat itu kemudian data itu kuat dalam dia ini jadi kalau long jadi macam long itu sekarang Mr. KBD ketika minta kuat dalam saya buat kami ini kejengahan yang dimiliki level license kami apa district council kejogi kamulan harga sisya kamulan harga 6 schedule dan ini harga juga council bagi direct ke level license dan mereka kejeng isu yang di level license lah should withdraw dan ialah sort nak act kebangunan kebagi orang trading rules and trading by non-tribal regulation act. Kalau mut hari cing ada bagi cing ai di trading license yang diberi di bawah nama. Dan kadang kawika kentian kanika act kebaya bagi cing ai trading license kebagi orang service. Dan hal ini bentar bahawa Shma yang penting ayah kalau boleh dan kebagi pensional dulu yang service kebagi beriu di mana apa bukan menteri ini. Dan aku mau pikir ke kenika rules ke act dari kebagi nilai Shma ini kata council kebagi hadir kesokan wilayah dan siapa kalau ada kontrak itu ke Dewan Act kepada cuma ada nombor lagi orang ke migrants Dewan Act hari ini orang lain ini kena kalian kesokan kau ke isu orang kaya ini Dewan Act dan nak kalian kejuni ke council ialah mengkreat atau apa hadir kepasokan jelas kalau pendidikan yang dinai yang berwalasan dengan amal yang juga act kejuni kemudian create by trading by non-tribal regulation act
Hakaba kadang tu ika kendua tolong ba kilo di level. Shua ba in apply ka level lesson. Yo ba kilo kam yo kita clearance here nangin ko proses. Te ya kani ila ada para apa house mulai kita mau ya amendment ni. Te kita up ya ka sen jom. Te kani kalau ka kita share dengan itu nama bagi 4 tahun di nak jom ke level nama ni ada ni isu suat nak ni ka ak kemudian sebagai air ringan begitu. Jadi orang di sini Austin, maka penting yang charge, maka level license lah syashin lah asli government, kalau kerana video kedua council. Terima kasih. Kemudian di Indonesia para Indonesia orang apply yang legislation. Kalau kita buat
hak manfaat yang kita bagi orang non-forest clearance certificate. Itu kan hak dari siapa forest. Kalau ada kipas dia jaga industri lah, dia kawan-kawan dia jaga lan. Dan ada miru kami yang confuse nama baru di application kebagian nanti department concern fair. But nasyukuh kami yatim kaya idon pun hati industri mentah kipas nak kalian department fair. Kemudian industri bapak kalian mengajar department kemudian set up di hospital clinic di diagnostic center. Kemudian kalau industri kebagian nak bantah di stone closure dan stone quarry. Kemudian industri kebagian nak kalian industri department. Kemudian industri kebagian nak kalian mentah Schneider hotel dan resort homestay. Nanti akan dulu ke Badami Dangsian. Nak kalian jom ke mining department kebagian dulu dia ada 6 schedule status certificate di miners. Kini kita jad industri di Babur, di Bapan, hampang nak kalian jom ke government. Bagian dulu kita industri investigate. Lani survey, begitu yang dijaga berhak ke jurisdiction juga autonomous council ini. Dan terhadap ni betul kat komite application voice ini bagi sekalian ke komite department ini. Di teacher master, I play part of the constituency member of Mongol state member in charge of this state status of construction is being done. Work on work has temporarily been suspended owing to the proposal notice issued by the Meghalaya State Pollution Control Board until consent is obtained from the board side. Sir, aku beli IM di bala empau yang berubah kalau beli baru, but nak buat ban suplemen kalau pada jubah bagi mayor. Ikuat nagalian juga nak buat patip umbayi di Warawai. Nagai kadau bagi State Pollution Control Board. Langkah kalau pada kita jom ke council ini. Mulai di bawah dia. Apabila kita proposal test kepada Meghalaya Pollution Control Board, ada biaya file kosong mangsa dan board kami berkata lagi kan konsep kedai kalau boleh dicintai bermacam punya apa punya dan kalian boleh takut kerai order yang tim yang dipet ya kalau dicintai bermacam kepada punya pribadi. Develop tadi pada inspection team akan ikut apa nampak cleanliness of room rate yang kabar lalu di department kalau ikut berasal dari department first department kepolisian itu kita berapa dari council dan kemudian di dalam kamar ini kita kabar setiap usul usul test kemudian bawa harus masuk dalam itu sudah. Kalau macam apa juga, tim apa? Ni don di semua kalau terjumpa orang lain lagi dia menurut sungi. Kalau kata kajian kan nak pollution control board kalau temporary. Ni semua hamula kalau kalian lah. Balada kan dia menurut kajian mud, kumon kan temporary. Dia betul. Kaya waktu kalau kau yang ketika punggung yang nanti ada untuk kita kamkan hatu kadon kamne ke council yo lese kadon kam ke NOC naga banta bante ketika ye balon banta hatu council kalau yo ke NOC naga Meghalaya naga State Pollution Control Board naga banyak keman but sakawai kalau kaba sulungo balada
nangkang lada iom babalok itu gijinte yang tulah hamlut kan beran harun ko omnya ngrekat ka bangi ibat lada tupe itu ko viewpoint ka beran hote na ko nanti bagi dia somyam sate kidon gijinte yang tu gibate diba iklo gade ki bami nang tu kan tu iso omnya ini itu construction tu kayak deh dan mereka ini dapat yang ini kan di Council long nagalian juga State Pollution Control Board kaham ya kadeka jinte kebangi lah ya. Hari ini kita mencuri tim dan tak arti poin sebagai tim poin bagi teh. Bentong lomba nagalian di Council apa stand jinte semacam kerumpan commission maka LECL. Kalau ada yang mencintai sampitan, kalau orang itu atau level berbeda bagi cintai umur tetapi nagalian ini hadir beliau ketika notice negara polisi board masa lawan negara legal advisor juga bed begini dan ini platform tim akan di platform komite kementerian pertanian dan menteri jurai dari pemerintah dengan pendek ketika jumlah kamu di inspection yang dilakukan kita apa dia perkara LC itu dihapus tapi dia tu malah sekali kami minta kita berapa dan satu apakah kita apa pun kalau ini bah kamu shift kita kata kamu ini saya dulu tersebut mana bakal council kajute atau nagalian juga council kadang kami banyo NOC naga State Pollution Board kenang ba nagalian State Pollution Board kanyo panpek chua banginte ya kita bat lada kalau kan itu kom ba kapentut ya ka jing state ka jing menteri ka kam na bata council bat lada kalau kita dipot mo mensua balik pat ya kene jingkin galong nagalian ka council nyimsim ni NOC hakapor ko biang kenang makan ya ka jingtut iya bagi jing poka kalau nagalian juga Council kamu kan masih pollution studio benar. Ini dia bukan kita berjanji bahwa yang kita kata kita orang kan masih merupakan perlu semua akan apa yang kita ini apa yang kamu ini kami katakan ya kan Council kata kalau ya boleh kita pada macam pun tinggi dari kuat comprehensive report prepare Ministry of Environment terus ngatakan lantar semacam kita diskusi bahwa dan ini komisi mengatakan nilai individu akan ini berada jamaah apa mengatakan apa itu bahwa konten ini berarti apa last isi ini yang itu kalau berarti komisi berarti kita State Pollution Board mengatakan bahwa sebenarnya ada berlalu tim untuk naik kesalahan jadi kita bisa bagaimana kerasinan dan nilaikan pollution board bahan dikatakan bukan soal dengan session nanti nagalian juga dengan rectify the problem tidak jadi itu insensif pollution bisa banyak kami kuat hantar lo malu malah kayak progres kebangi lala nak bertahan leh ketika di menteri long kuba macam-macam gilabu dengan kecuali kejigli agak kalian juga isi kalau dia perlu benai lah menang ke asuran agak bagian pendek pokok karena dia rasa gini kecing ayah ke closure notice kalau menang lagi dia pernah jelong hatul lah kalau mengenai kecing teh kalau ajan dep ni kadang bun juga saat yang ada sini yok lagi jingtis makanya kecing teh begitu kalau ini raya lomba 85% kalau ini punya closure notice kalau pollution board dengan air absorb itu mas aja kue dan kalian juga department engineering department bersedia banyak tahu packaging tengku tersedikan water level bakal inisial dan lain mungkin saya dapat macam itu bisa rectify untuk pollution beda kita coba jadi diberi berolah dan juga kalau dia kuat suplemen kalau kuat nanti nak
kadau pada kalian yang council keempat yo register dan recognize EA naga bangsa ini ki practitioner di medicine practitioner kejungi long galak long ba atau naga yang council kaju pentip nem naga kaju kuat nem naga kaju ai nem di kerja awareness lani naga long ba naga kalian jo kita ki practitioners kim suwa long analis ni kuat ban soko lo ni complete bagi traditional practitioner yang kuat, tidak kuat. Bagi layok yang perlu membesar-besar bagi application dan kini practitioner kita. Mulai negara juga commission bila bergerak yang dekat tu lagi kriteria. Nama-nama berusuk ini bah mencuri register kat yang di bawah administration. Mungkin cuma dihabiskan kriteria. Kita tak tahu. Dan kalian juga commission ila konstitusi yang berbud. Sebab kali berbud kan bisa bed yang diikut Islam BAD pada jika apply di administration. Nak kalian juga commission pada kalian juga buat bila mereka itu di jaga application form format bagi lengkap. Nak kalian juga commission ini sampai keluar lengkap. Sama bagi sisa bila dewan dan lalu ini dikenai. Jadi kalau kita ini nak jinglong tikman juga seperti rekam tak ada itu pengimyo itu pengimyo kedua sana untuk commission terbaik jintip jadi kamu membawa ini pada ada yang bisa step dengan kamu pada proses ini commission juga ini juga lalu apply. Sebab kalian yang masih yang berborong di wilayah dan dia di kuat dan tim. Nah kalian jom ICM ada empau mentaba ngelomban register kat kibawan. Dengan kuat betul long satu kali ke bentar jom di konsil bangin buatnya lagi long iba klaim ngane lagi long iba la ngane lagi long iba tip kalau ke jinang ke jintik jom gini ki practitioner ke jongi ni halor kamu ke bentar bagi district council kadon ke board hakilu di kriteria bagi district council jongi kadon banbu na ke bentar ini ki bawa banyo ya sertifikat kenapa kidon nagalian jual kadon di bawah di bawa ban register dan banyo kajing itu nagalian jom district council kat kong gejitip ke banga yok kan ke banga diwat sana kalau ba kumpul mentang nagalian jom ke India kadon ke Ayush mission kaba nakalian jom ka sokar India mentang ka burma skin nagabanta ini ki traditional medicine practitioner kaba kila panyo lemba kan ka Ayush mission di kajin kwa kajin ban itu kalau kenapa kila panyo ya kila jirap nakalian skin iba kide banyo ban yo sya kita iba surun kam panyo ban pemha ya kene kaba maki ki ladon kajin nang kajitip negara yang jauh nak buat bentuk, ini kriteria. Kiba negara yang council kabu, negara berjaga ini practitioner, kenang makin sub ban kundiang, bakilah banyo yang dah sertifikat dan yang kaji itu negara yang jauh ke district council. Ini kriteria yang membuat mana dia berhubungan sasa, air profesional. Report of the executive committee in the manner of election of the Mongol leadership. Mr. Deputy Chairman Sir, I raise the report of the vacancy award in the post of Cedar Mongol leadership due to the expiry of the term of office of Shri Veer Singh Lindor on the 23rd 11/2019 as a stopgap arrangement. Shri Jumai Singh Raji was appointed as the
acting Seda to run administration of the Sedaship continues to function till date. After finalization of the voter list, the returning officer ratification date 5/10/2021 has called for filing of nomination papers from eligible persons from the election of the Seda Mamluk Sedaship. In response to the said application, only one person, namely Shri Prince Khanparlan Harana, filed his nomination paper, which after scrutiny was found valid and accepted. Since Shri Prince Khanparlan Harana was the only candidate in the election of the Seda Mamluk Sedaship, he was accordingly declared elected on a post by notification date 29/10/2021. The Executive Committee, therefore, under Section 5 of the United Khasi Bengal Autonomous District Appointment Association of Chief and Head of as amended, hereby recommends to the Council that Shri Prince Khanparlan Harana appointed as the Seda of Mamluk Sedaship for the term of 5 years. Shri Champawar is the member in charge of the institution. In the matter of the Khasi Autonomous District Area Administration, Bill 2012. To present the report of the District Committee in the matter of election of the Khasi Autonomous District Area Administration, Second Amendment Bill 2012. The report of the Executive Committee in the matter of the Khasi Autonomous District Administration of Ilaga Second Amendment Bill 2012. Mr. Deputy Chancellor, I beg you to report of the Khasi Autonomous District Administration of Ilaga Second Amendment Bill 2012, which was passed by the first form on the 7th of October 2012, asking to be done by the District Council Affairs Department Government of Meghalaya. Right notification number DCA.194/2004/24, date 8 January 2013. Quoting the views and comments of the Law Department, it cited potential drafting deficiencies in the amendment bill. Later, a new amendment bill, the Khasi Autonomous District Administration of Ilaga Second Amendment Bill 2021, was passed by the House on the 2nd March 2021, and the same has been forwarded to the Secretary to the Governor of Meghalaya on 10 March 2021 with a copy to the DCA Department. Subsequently, on 11 October 2021, White Letter number DCA.104/2004/40 sought clarification as to whether the bill passed in 2021 survives for consideration or if it has been replaced by the Khasi Autonomous District Administration of Ilaga Second Amendment Bill 2021. Given the facts and circumstances as stated above, the Executive Committee, after scrutiny of the Khasi Autonomous District Council Amendment, Khasi Autonomous District Council District Administration of Ilaga Second Amendment Bill 2012, deems it necessary to recall and substitute the said bill passed in 2012 with a new amendment bill, namely the Khasi Autonomous District Administration of Ilaga Second Amendment Bill 2021, which covers a holistic and broader perspective in the administration of Ilagas, in so far as dealing with matters relating with boundary dispute and creation of new villages in concern. Accordingly, the Khasi Autonomous District Administration of Ilaga Second Amendment Bill 2012 is hereby recalled, and the Khasi Autonomous District Administration of Ilaga Second Amendment Bill 2021 survives as bills placed before the Council for consideration. Shri Jamborwa is the member in charge of the administration.
be granted and introduced the Khasi Hills Autonomous District Village and Town Development Council Bill 2021. ये कर दिया? So need to introduce the Khasi Hills Autonomous District Village and Town Development Council Bill 2021. Please introduce the bill now. Mr. Chairman, sir, I beg to introduce the Khasi Hills Autonomous District Village and Town Development Council Bill 2021. The Khasi Hills Autonomous District Village and Town Development Bill 2021 is now being introduced. Please move for consideration of the bill. Mr. Chairman, sir, I beg to move the Khasi Hills Autonomous District Village and Town Development Council Bill 2021 be now taken into consideration. Motion moved that the Khasi Hills Autonomous District Village and Town Development Council Bill 2021 be now taken into consideration. The motion is before the House. Allow me to discuss some of the general principles of the bill. Harkening for Katung the rule, the amendment they were proposed to Secretary Halameshwa Savaji Janwe Jorda Fatri Kavai Adakwe, Butter Secretary, the very close by Haka Spotrik Badakwe.